Mae bod yn gyfarwyddwr cwmni cyfyngedig yn syniad cyffroes. Mae'r teitl cyfarwyddwr cwmni yn swnio'n dda, ac mae'n braf gallu dweud wrth ffrindiau, teulu a chydweithwyr eich bod yn aelod o fwrdd cwmni. Fodd bynnag, mae swydd cyfarwyddwr yn rhywbeth i'w gymryd o ddifri. Mae'n swydd sy'n golygu cyfrifoldebau ac ymddiriedais, ac o'r herwydd mae nifer o ddyletswyddau ynghlwm â hynny yn ogystal â chyfrifoldebau ariannol. Mae'n bosib y bydd gweithredu y tu allan i'r rheolau a'r dyletswyddau hyn yn arwain at ganlyniadau cyfreithiol. Yn gyntaf, gadewch i ni edrych ar ddyletswyddau cyfarwyddwr. Efallai fod rhai dyletswyddau sy'n benodol i'ch cwmni, ond mae yna 7 o ddyletswyddau cyffredinol sydd wedi cynnwys yn neddf cwmnïau 2006, sy'n berthnasol i bob cyfarwyddwr. Dylai cyfarwyddwyr fod yn ymwybodol eu bod nhw'n rhwym wrth y dyletswyddau statudol hyn. Mae'r rhain yn cael eu rhestru yn y modiwl hwn, felly gwnewch yn siŵr eich bod yn ymgyfarwyddo â nhw. Yn ogystal â hyn, mae'r cwmni fel endid cyfreithiol ar wahân yn ddarostynedig i ddeddfwriaeth y Deyrnas Unedig ac Ewrop o ran sut mae'r busnes yn gweithredu. Mae'r rhain yn cael eu galw'n rheolaethau statudol, ac mae'r cyfarwyddwyr yn gyfrifol am wneud yn siŵr bod y cwmni'n cydymffurfio â'r rheolaethau statudol hyn. A chythau'n gyfarwyddwr cwmni, mae gennych chi rai cyfrifoldebau ariannol a chyfreithiol hefyd. Bod eich cyfrifydd yn debygol o ofalu am y gwahanol ofynion ffeilio gyda thir cwmnïau a chyllid a thollau eu marhydu, cofiwch yn y pen draw chi sy'n gyfrifol am fodloni'r terfynau amser a gwneud yn siŵr eich bod yn cadw ac yn cyflwyno cofnodion manwl bob tro. Mae nifer o gyfrifoldebau ynghlwm â ffeilio a chyflwyno cofnodion. Rhaid i chi gyflwyno datganiad blynyddol a chyfrifon blynyddol i dir cwmnïau bob blwyddyn. Hefyd, rhaid cyflwyno ffurflen dreth y gorfforaeth i gyllid a thollau eu mawrhydu yn ogystal â thalu unrhyw drethu sy'n ddyledig gennych yn electronig. Rhaid i chi roi gwybod i dir cwmnïau os bydd unrhyw newid yn staff y cwmni, newid o ran swyddfa gofrestredig y cwmni ac unrhyw gyfradd daliadau sy'n cael ei dyrannu hefyd. Rhaid i bob cyfarwyddwr gydymffurfio â deddfwriaeth. Mae hyn yn cynnwys rheolau cyflogaeth, cyfraith ar wahaniaethu a rheoliadau iechyd a diogelwch. Rhaid i chi fodloni'ch holl ddyletswyddau treth hefyd a gwneud yn siŵr eich bod yn talu'r holl drethu a chyfraniadau yswiriant gwladol i gyllid a thollau eu mawrhydu ar amser ar eich rhan chi eich hun a'ch gweithwyr. Mae gofyn cynnal a chadw cofnodion manwl am y cwmni hefyd. Rhaid i chi fasnachu'n ddiddyled bob amser, sef gwneud yn siŵr eich bod chi'n gallu bodloni ymrwmiadau ariannol y busnes a rhwymedigaethau treth y cwmni. A rhaid i chi weithredu lles eich cyfraddalwyr bob amser a pheidio gwneud unrhyw beth all beri'n niwed i'r cwmni. Mae mwy o wybodaeth am bob un o'r meysydd hyn yn y modiwl hwn, ac mae wybodaeth lawn am gyfrifoldebau cyfarwyddwyr ar gael ar wefan tir cwmnïau neu y neddf cwmnïau 2006.